Saudara, para peternak dikejutkan dengan matinya hewan ternaknya secara mendadak. Diduga hewan ternak tersebut mati akibat penyakit ngorok. Hewan ternak warga yang berada di Desa Kopah, Kecamatan Benai, Kabupaten Kuantan Singingi, mati mendadak. Hewan ternak yang mati, yakni kerbau, diduga akibat penyakit ngorok atau nama lainnya penyakit septisemia epizootica. Terkait banyaknya hewan ternak warga yang mati mendadak, pemerintah Kabupaten Kuansing langsung bergerak cepat dengan meminta Dinas Peternakan untuk melakukan pengecekan langsung ke lapangan. Selain itu, pemerintah juga telah memberikan vaksin dan vitamin kepada hewan ternak lainnya. Hewan ternak yang mati mendadak tersebut merupakan hewan ternak yang dilepaskan dan tidak dikandangkan. Ya, tadi kita sudah mendapatkan laporan dari Kadis Nakbun terkait adanya musibah atau bencana terhadap kematian hewan ternak di masyarakat, dan dari informasi yang kami dapatkan ini merupakan penyakit ngorok, ngorok atau sejenis influenza atau flu, dan ini sudah kita antisipasi dengan memberikan vaksin kepada seluruh ternak-ternak yang ada di masyarakat. Namun kendalanya adalah ternak-ternak yang tidak dikandangkan, dan kejadian kematian di lapangan itu sebagiannya merupakan ternak yang dilepas atau tidak digembala di dalam kandang. Pemerintah Kabupaten Kuansing saat ini masih melakukan pendataan terkait banyaknya hewan ternak yang mati mendadak akibat penyakit ngorok. Dari Kabupaten Kuantan Singingi, Devi Hendrawan melaporkan.